ket kantaen tayo ti kanta apang lukat. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ya po, adda pumahal kada kayo. Kasta kumamet ken. Agtugaw tayo, taintay denggen, ipamasangbay abalikas, PPC President tayo, ani Mrs. Erlinda Vite. Viva Cristo Ali. Naimbaga malem tayo amin nakabsat weekend Cristo. Tinagan ti Sibubukel nga parokya ni Apo Berhen Maria de Guadalupe ay dauluan tinaliptak na pura paroko ni Apo Reverend Father Rocco Abaya. Tiraragsakak amang pasangbay kada tayo amin. Kangrunaan, Monsignor Florentino Scaloni. Dagiti apo nga papadi ti Vicariato ti Santa Teresita. Io amati ini, attorney Virgilio J. Valle,
Dagiti nagapuy tinaduma-duma a parokya. Ken dagiti amin nga gindimong ken sisay ti parokya. Garud agdadanggay kayo amin. Amang rambak itinadaek nga piyesta ni Kristo nga ari. Tumambay kayo, Apo. Pagamalam kayo. Pananggambak kayo ng Kristo nga ari ti pangalubungan. Agawat kayo ititaasi ng pangatawa na. Pero kita nito, ang saan at may karita yung ang matinahan Apo Jesus, may dada na Diyos, and Kristi kay tikapya. Apo, kasyang na kami. Anak Diyos dan anak ni Maria, Kristo, dasman na kayo. Tao at timao, yan dayaw si Ama, Apo, kasyang na kayo. Pagawalan, pinagurang ang panagayat ni yan ti pag-inisakit, iti pada-atao, yan iti sa nakasumaan. Turong na kami nga serbi, kapno makapudno kami kanta, pag nakamanin, ya, nakalaw. Kaya dayo tayo Diyos, ikanta tayo, yawa.
Kumararat kayo. Ang nagabalin kaya tagganayon na Diyos. Pinayat mo ang pinabaro na giti amin na pangswa. Isidong kaya yayan ng anak mo maari isang alubungan. Palantad amin na pangswa iti kinadatos. Darat serbi ka nagdaydayaw dang agnanayon kanta. Gapo ka ni Kristo ng anak mo ket ako rin. Ikaw magipagbiyak ken magipagari ken ka. Pulit sa Espiritu Santo, Diyos nga nanayon, awan, sana. Ugaw tayo, tayo ganyan, pinaybasa. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Daniel. Iti parmatak iti dayta rabii, nakita ti maysa akas lataw, umas asideg kat didikmot na dagiti ulo. Imasideg iti bibiyag tagnanayon, ket nadatag ken kuana. Inawat na sadyay ti panakabalin, dayaw na ariyan panagturay. Tapno agserbi ken kuana dagiti tattao, iti amin na nasyon huli ken pagsatan. Agnanayon to ti panakabalin na, ket dito agpatingga ti pagarian. Tao ti Apo.
Tumakder tayo, tayo padayawan, tinasantuan ng Ebanghelyo. Dito'y lubong ko makigubat dagiti pasurot ko, tapno sana kamayawat kadagiti Diyo. Yan saan dito'y lubong tiyan ti pagariak, isut gapuna sinaludsod ni Pilato, nukasta maysa ka nga ari, nasa umon nin sungbat ni Jesus. Daytoy tigapuna anayanakak, yanimayak tito'y lubong, tapno paneknekak ti pudno, umngeg kanyak ti siya sinuman,
ngadda ti pudno. Ti Ebanghelyo ti Apo. Agtugaw tayo. Etek, agakabsat ko kan Apo tayo nga Hesu Kristo, ibikaryato ni Santa Teresita, siyam parokya, buklanda ti may sang abikaryato, may kalima kadagiti amin alima abikaryato ti Arkidiocese ni Nueva Segovia. Natipon-tipon tayo amin ditoy, may kaysamat laeng Apo Arsobispo. Kan kada kayo amin nga nagkapo iti siyam nga parokya, dauluan dagiti Tanduma dito Santa Cruz, dauluan ti Apo Mayor Virgilio Valle, ni parokya ni Apo San Jose Mangmanggad, dauluan ni Joseph Vinos, ano kadwa na ti Mayorda? Kadwa na ti Mayorda. Ureno taga Santa Lucia, kadwa na ti Apo Mayorda. And uray pa, dagi kwerpo, dagiti kwersa, dagiti soldado, adada ditoy. Pangulo da, ti Battalion 81st Infantry Battalion, nga nakasentro dita Bugbuga. Tantay man no, dadagiti taga Quirino, tada na markaan dita ti Quirino. Uray may sa kararwa, huwan kinakaumay, ala kat adayo, di jay, barbarang no, tanto pa'y gundaway tayo kat kas may sa bikaryato, titipon tayo mo di jay. Di taga Cervantes, dati dua nga Apo Padida, ni Apo Jeric and ni Apo Mark. Damat nga ta, laygo nga taga Cervantes. Ayam da Apo, di jay da, sa nga pangan nga palakpak. Welcome to the Philippines. Dagiti taga Suyo, da taga Suyo Apo, Suyo Ilocosur. Awan pa di Apo Padida. Siraan ngamin di kalsada data, nag-landslide di Bagyo. Damat dagiti taga Sugpon Apo, di jay, magnakapay tilaw nyon na mapangka. Da taga Sugpon, wano di La Padida. Di La Padida, iman, ala niya nga ron. Dayo gaming, tayo Padida, magmagnati 5 kilometro. Talaga. Dijay Alilam, ada di Apo Padida, taga Alilam Apo, ado kayo, tagtagay na po nga baka ti bikaryato tayo, baka di Alilam into no sumaron nga tawon. At dagiti taga-tagudin, damat tagudin kita, dagiti taga-tagudin, parokya ti tagudin, damat 5 nga palakpak diyan. Baka na ikamang dito, Santa Cruz na yan. Kat dagiti talo nga parokya ti Santa Cruz, ti Villa, ay kaado kayo nga pakaypasitan ti Barangay Dili. Ayan niyo nga taga Sibilya, parokya ti Sibilya. Napigsala di palakpak da, ngam datada, bungundan samot ti patupat. And dagiti taga parokya di San Jose, awis tayo aming ama, mapandanto di dyan, data. Ito no 9, tawan ni San Jose, napigsa ti palakpak da, data. Ala, maridayaw ti Apo, kas may nga bikaryato, ida ito nga tawan, 5 gasot at tawan, ramrambakan tayo, ti panagbali na Kristiyano, ti pagilyan tayo. Ida ito nga tawan, nga iti 150 years, maminsan laeng nga da tawan ni San Jose, Year of Saint Joseph. Kira ito nga tawan nga may 5 nga anibersaryo ti Amoris Laetitia. Daytay encyclical ni Apo Santo Papa, may papan iti pamilya. So gapunang idardarirag na agindanay ito umay nga tawan, may papati tayo nga amirisan kan sublia-sublianan nga nagipan ti pundasyon ti biag tina iglesia, ti biag, ti pamilya. And iti daytoy nga tawan,
nga nang rugi daytoy kina sinodo. Kada kami dijay na igorot sinodi kunaming amin ya as sinodi nadangam sinodo. Di sinodo nga tiket ng asawan panagdalyasa. Odos, dalan, sin, together, with, agkukuyog, agtitimpuyog, iti panagdalyasa. Dahito nga panagdalyasa tayo, kas paset ti iglesia tayo dito Nueva Segovia, siyam tayo a parokya, na inagan ni Santa Teresita. Kasyam nga parokya, agtitimpuyog tayo, riknaan tayo day nga timpuyog, kasyam nga parokya, may sa nga bikaryato, ngumang rugi, ka nagsubli, dijay pamilya tayo, dijay sisa tayo, dijay parokya tayo. Makapagtitipon tayo, kas may sa nga bikaryato, kabut ay kagkagumaan tayo, ganito nga pamati tayo, agbibiyag, may pakpakat, mismo dijay pamilya, dijay sisa, kan dijay parokya. Iti daytoy nga okasyon, fiesta ni Jesus, ari ti sangalubungan. Jesu Kristo, ari ti sangalubungan. Tapno, check upan tayo, amirisen tayo, siya sino ti agturay, iti iglesia tayo, iti pamilya tayo, iti sisa tayo, iti parokya tayo, ni kadi Apo Jesus, pagarian ni Jesus, panagturay ni Jesus. Mirisan kan pampanunutan tayo. Sabsabali nga agturay ni Apo Jesus. Panagturay, makita tayo, kaadwan na nga ari, kada reyna, may istorya ti ari, kada reyna, protektaran, isalakan, matay, dagiti pasurot, para iti ari kan reyna. Ti ari kan reyna, ibaon na, dagiti tattao na, tapno sa lakmiban, sa luwadan da, ipagarian da, kangrunan na isuna nga ari daw wano reyna. Ngam ni Apo Isus nga ari, isumat tinatay para kada tayo nga iturayan na, kada tayo nga pasurot na. Si dadaan nga natay para kada tayo. Nakita tayo dadyay nga klase ti pagarian ni Apo Isus. Iti daan nga tulag na ipadpadton, umayto nga ari, daytoy nga Mesiyas. Iti baro nga tulag, impakdar ni Arkanghel Gabriel, maited to kenkwana ti trono ni David nga ari na, dinto agpatingga, ti panagturay na, ari. Ngam, daytoy nga ari, kinunana ita, saan nga dito'y lubong, ti ayan, ti pagarya. Saan nga rod nga laonan iti geography, saan nga laonan iti diso, lugar, mapa, awan ti mapa na, awan ti tiyempo nga sakupen na ken mangsakop iti daytoy nga pagarian. Agnanayon sa bali nga pagarian. Ket no pampanunutan tayo daytoy nga pagarian, maysa nga nagdakkel nga isuro ken ipalagip ti kararag tayo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakom mo. Uray, day talaeng nga ladawan, day nga sursuro. Ti pagarian ti Dios, dusadino amatong pal tinakom na. Itan, nasukimaten, kanamirisan tayo. Ibukod ko nga biyag, anya ti matungtungpal kan masursurot, iti pamilya, iti sisa, akin nakem, dagiti masursurot. Nakem kadini Apo Dios, ket nalakatay nga makitan, dagiti saan na nga nakem. Dagiti aming nga balinswat, nga aramid tayo, kan panunot, kan turong. Pills, kondom, contraceptive, kapon, sang nga nakem ni Apo Dios. Ngumapay nga nagadote agpakapon, narigat tibiyag, kunadaan. Aga awang nga ti Apo Dios mo, apay nga narigat tibiyag, sikati makinigam, sang nga nakem ni Apo Dios. Kung nga makapailag no at BHW nga giwarwaras ti kondom kada pills, santo umay ditoy, may basa. So, pakawanam. Magibabasa ti sao ti Diyos, nga magiwarwaras mo ti pills kada kondom. Laytanaan nga agsilpo, dayay nakem ni Apo Dios. Palitungog ti aramid na, ngam ko na namamati aking gapo,
di damat kayat ti agkasar, agtiptipon da. Wano puro sex, ti panunot na, kaida, derep, takba ditoy, takba di jay, kamalala ditoy, kamalala di jay, ang agturay, da jay derep ken kaririknanan, ti agturay. Niya po Diyos ti agturay, wano takay kaya mo. Wano di agtutubo nga naadikan iti silpon, kita nyo, ti matadi kita kaabay yung ang tutubo, bombomlad, lumlumtag, umbal, agpapaanag nga, baby time. Agdaytan, nakam niya po Diyos, tinagturay tabiyag mo, di man nakapinpintas pa'y nga balasa, nakabababamot ti grado na, 75, 78, 72, niya tinagturay, at daga din niya po Diyos nga agturay, dayta, pastrakan, nakam niya po Diyos ti masursurot, ibinsa-binsa tayon, kitaan tayon, nakaadaditan, nga wagas ken tiyempo ken panawan ken langana, kaslamatan sa ang agturay. Ida ito nga panagdadagop tayo, tarigagayan tayo nga pabaruan, apo sikat ti agturay, apo tinakam mo ti matungpal, agsipnget dagiti panunot mi, aglidam dagiti tartarigagay mi, dayta. Dapat may isa nga panangiladawan, iti dayto nga pagarian, kan Jesus nga agari. Iti upat nga kita ti ari, adda ari ti oros, adda ari ti espada, adda ari iti batuta, ari ti pakol, kan ari ti puso. Ti Dios ni Apo Jesus, ket ari ti puso, sanga ari ti oros, diamond, kwarta, pirak, aming nga ute mo, bumanang kakuman, oray sino, mabadbaddekan, ang anakam ni Apo Diyos. Pakol, tudasek, ilupag ko aming nga sali, ti panagbiag ko. Kung napunod at pusom, iti gura, ken rurod, ken pungtot, lapay kak mo tapis masda ko makita mga nakarupanget da nga layon da kita. So da jatan napunod ti gura, ken rurod, te karuba nga nang ialis ti mohon. Yung nga, maging gana nga matayan ka kagurgura na ti karuba na iso da siya magitam. Then may kaklo, da jamatan kinabaanang at aming nga ute mo, aming nga panuno mo, kwarta. Amo masango niya po Diyos tamang manggag ka, kwarta. Kat idi naglayos ta nagasyan nalmois, Apo Diyos, inakto makimisan. Maging ganat ta umay makimisa, pun laeng umay. Yung ta, may kapat, puso ni Jesus, ari ti puso. Ala, nakimisa kayo, namsek, napno, dagiti nagpampanunutan niyo, tida ito'y nga malam, nga nagdadagop tayo, karigagayan tayo, kasmay sa nga bikaryato, agdalyasat tayo, agtitimpuyog tayo. Sino do? Ipasnag tayo, ipapati tayo, nga aramidan ititunggal sisa tayo, ititunggal gimong tayo. Dajay panagtutungtong, panakapadas ti kadam ya po Diyos. Birok-biroken, tuntutuntunan kitaan tayo, at dakadi ni Apo Diyos, iti panagbiag ko. So ti kaunggan tayo, ilukat tayo, pastrikan tayo, iti puso tayo, isuna ti agturay, isuna ti masurot. Amen. Amen ko na yun. Agbiag ni Kristo nga ari, iso ti masurot iti biag mi. Kaabay mo ni asawam ibagam. Na surutem. So daytan. Amen. Sang kamay sa tayo, pabaruon tayo, iti pamati tayo, kuna tayo, mamati iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Anamarswa, iti langit kan daga. Mamati akmet kan Jesucristo. Abugbugtong nga anak natin, Apo tayo. Timao ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutuok idi panagturay ni Poncio Pilato. Nailansa ti krus natay ket na itanem. Imulog ti ayan dagiti natay. Nagungar ti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit ket situtugaw ti makannawan ti Dios Ama ama nakabalin amin. Agapunto sa jay nga umay mangukom kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmet ti Espiritu Santo. Pacheckmet ti Santa Iglesia Katolika. Panagririnanod dagiti sa santos. Ti panakapakawan dagiti basbasol.
ket adantumet panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Amen. Kagabsat, kumamang tayo ti Diyos, nga ama tayo, tapno itden na kada tayo, dagiti kasapulan tayo, iti panagipagtrabaho tayo, iti panagturay, ken panagari ni Kristo, iti pamilya, sisa, parokya, ken ili tayo. Ikanta tayo, ti kararag tayo. Iturong mo, Apo, ti panagbiag mi. Agpaay kadagiti amin adadaulo ti iglesia, tapno agbalinda apudno nga adipen Pangulo, ket itandududa tinapabaro apan nakaisaknap ti Ebanghelyo, babaen tinapasnek apan nangiwanwanda iti arbanda. Dawaten tayo iti Apo. Agpaay kadagiti dadaulo ti gobyerno, tapno agbalinda alungalong iti panakaitandudo, panakasalwad ken panagduras ti biag, nang nangruna ti panakaikanawa tayo, manipod iti agdama a pandemya ti COVID-19. Dawaten tayo iti Apo. Agpaay kadagiti amin nga amma, nang nangron iti dayto na isang sangayan at tawin ni Apo San Jose, tapno ilungalong da kumatitungkal pamilya da, agbalin akaskin ni Apo San Jose, amadungdungo, manangipatig, natulnog, man nakaawat, man nagpartuat ti kinaturid na, trabaho kinadalat tayo iti sidong tayo akas may nga aniniwan ti Diyos Ama. Dawatin tayo iti Apo. Agpaay kadagiti amin na pamilya, tapno iti panangtarabay tinasantuan na pamilya ti Nazaret, da Jesus, Maria ken Jose, agbalinda kumapagtayangan ti kapya, ayat ken panagibiket, naragpat da dagiti amin na grasya ken bendisyon. Iti daytoy atawen ti Amores Leticia, tawen ti pamilya. Dawaten tayo ta. Agpaay kadagiti amin asisa, iti tallo a parokya tapno agbalinda nga instrumento ti panagririnanod, panakipaset, ken panagmisyon. Sapay kuma, kadumuras ti biag pamati, iti sibubukel nga iglesia, babaen iti sisa, abaru awagas ti kinasimbaan, kasbunga iti limagasot, atawen, ti panagkristyano, ti pagilyan tayo, a Filipinas. Dawaten tayo, iti Apo. Idawdawatan dagiti agsagsagabag apo iti napalalo a kinarigat ti panagbiag. Nakurang a hostisya iti lubong ti suot ti pandemya ti COVID-19. Tapno maadanda kuma kadagiti nasken a kasapulan da para iti nasaya at panagbiag ken panakatameng dagiti pamilyada. Dawaten iti Apo. Agpaay kadagiti amin na pimusayen, nang nangruna kadagiti nagtawtawidan tayo, kadagiti daga pagububraan ken pagapapitan tayo. Ken kadagiti amin nakararwa sa di purgatorio, tapno makiranod da ni di Gloria ni Jesus anagunga. Gawaten tayo iti Apo.
managayat a Dios, dagiti ununnoy mi, idengam kad ida, nukas mayan nurut da iti pagayatam, gapu ken Kristo nga apu mi. Amen. Agtugaw tayo, taintay sagana, dagiti daton nga naisagana nga agpaay iti Apo.
Pakayayo iti kasama aman nakabalin amin. Iapo awatan na kumaday tuya daton kadagiti imam, ket may paaya pakaydaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet na pagimbagan kayo ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Daton mikan kaapo ti sakripisyo ang mamagkakapya kada kami. Ipahay mo kadi ni Kristo nga anak mo, itad na ti panagkaykay sa akin kapya iti sangalubuhan. Gabuken Kristo nga apo. Amen. Iapo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Itagayo dagita puspusuyo. At dadan asitatag ay ti Apo. Agyaman kayo iti Apo a Dios kayo. May kari ket rumben. Pudno amay kari ket rumbang anong mikat pa kay salakanan ni. Ada kami iti amin na tiyempo kan bisog yaman kamu ken kaapo. Kasantuan nga managabalin katagdanay na Dios. Talinanam itilana ti ragsak ni Apo mi a Hesu Kristo. Abugbugtong anak mo. Kamuloy sutagdanay na padi kan ari ti sangalubuan. Itigas ta babaan ti panangi sakripisyo na iti altar ti krus iti bagina. Kasawan tulaw na adaton ti kapya. Itungpal na dagiti misteryo ti panakaisalatan ti tao. Katinton mapasukonan dagiti amin na parswa iti sidong tituray na. Yawat nanto itanadyosan na dayag mo, yagnanayon na pagarian ti pudno ken biyag, pagarian ti kinasanto ken grasya, pagarian ti kinalinteg ayat ken kapya. Pagkidangkay kam kadagiti anghel ken arkanghel ti langit, amin a trono ken dominasyon ken amin a bunggoy. Ken tami timno ti panakaydaydayo mo, kunami adi at sardan. Pudno unay Apo at ika kinasanto, ikatigubwayan ti amin na kinasanto. Dawatin mi ngay pay mo da Espiritum, amang pasanto karagida daton, tapno pagbalinam kadipay mo idagada kami, abagikan dara ni Apo mi a Hesu Kristo. Sudi sakbay ayawat na asayat ti bagina tapno at tutuo. Nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, kinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na kat kinanana. Alam yu kat mangan kay amin iti daytoy. Kadaytoy iti bagi, amayawat to amay paay kada kayo.
Kastama tagalpasan day di pa ng rabida, nangala itikalis, nagyaman manan ken ka, sa nainted kadagiti disipulos na ket kinanana. Anayon niyo ket uminom kay ami iti daytoy. Taray ito itikalis ti dara. Dara ti baro ka nagnanayon at tulag. So may buyat ko, may pahay ka na kayo, kan iti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo na ito'y apangilaglag itiyo kanya. Misteryo ti Pamati. Ipanilagip mi, iti babatay kan panaguhan ni Kristo, idaton mi kan paapo, ti tinapay, ti biyag, kan ti kalis, ti panakay salatan. Agyaman kami, kamay kari kami, nga dati ti saklang mo, karagserbi kami kan pa. Dawatan mi apo tada kamamakiranod, ibagi kandara ni Kristo, pagkaykaysan na kami kumahal, Espiritu Santo. Laglagipem kadapo, iglesia manisak na piti sangalpuan, ket parerayem tayat na nadyusan. Laglagipem et ni Francisco Santo Papa mi, ni Marlon Arsobispo mi, ni Papadi. Laglagipem pay ako, dagiti kakabsat mi, anatatayo na sinanamang iti panagungal danto kyan amin dagiti musayen iti sidong takaasim. Awatem karida iti sidong taranyag mo, apakakitaan dagan ka iti hupan looba. Dawaten ni Apo, tipay mo met, takaasim kadagani. Alamidem gumamay kaway kamaamin taganayo na biyag. Ket makiranod kanto, kyan ang gasata na Virgen Maria ng Ina di Diyos. Ken San Jose anagasat nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin na sa santos. Isuda nagapudno nagserbi ken ka dito'y daga. Makikadwa kam tumet kadakwada mangitantanug ken mangidaydayo ken ka. Gapu ken Kristo nga pumi. Gapu ken Kristo, sigakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo. Piruknoy miken ka man nakabalin nga ma, kami nadayaw ken gloria, yagnanayon nga wan tingganan. Kas may maysa a pamilya, awagan tayo ti Diyos, kas sinsuro ni Apo Isus. Father God.
Salakan na kami, Apo, iti amin na pagdaksan. Iti masiyayat tagapiam kada kami. Babang ditulong takaasim. Turong nakamkuma iti dalan, iti panagserbi, kan panagaya. Panang tungpal, iti nakod mo, iti pagariam. Tapno sika, ti agbaling kami, iti lubo, ibiyag ti pamilyami, kabayatan, ng urayan mi, iyay ni Jesu Kristo, anang isalatan kada kami. Di ba nakakaling kendaya, hindi ang nanayunagin, tuwag sa daan, nakuwag tituhan. Di ba nakakaling kendaya, hindi ang nanayunagin, tuwag sa daan. Apo Jesus, kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gabuganiat ti ted ko kada kayo. Sana dagiti basol mi ti kitam no dikit ti pamati ti iglesia. Kerkas mayan nurot iti pagayatam. At mo asiasi ti kapya ken panagkaykaysa. Ti kang agbiag ken agari ti ngawan tinggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangaddaw kada kayo. Basta kumamit kenta. Ipaayo ti kapya iti maysa ken maysa kada kayo. Cordero di Diyos sa maglilingkod, palaging magpasto sa malubungan, mga sikat, kadang-kami. Cordero di Diyos sa maglilingkod, palaging ibasbaso dito sa malubungan, mga sikat, kadang-kami. Cordero di Diyos sa manglilikha, kadagiti basbasulti sa malubungan, item na nagkaktikaya, item kaktikaya. Agparinto mantay. Makabsat ko at ni Apo Jesus, Cordero ti Dios, ang mangikat karagiti basbasul ti lubo. Agasat tayo na yaban, iti padayana. Apo, jak may karin, may kanya. Yan ti may sana sa mapaimbagtod ti kararo. Magtugaw tayo, tas sagsaganaan tayo, ti pagbagi tayo para ti nasantuan ako mo. Sumibol kang masilaw,
Tapos kang yurakan ng mga masasama. Sumilang ang liwanag ng mga nawawala. Pinapay na ang buhay, pagkain ng Jesu panis Peter donum Patris. Jesu panis Peter opre. Sibus et totus noster. Sibus et totus noster. Itinere adomus Dei. Ang buhay, handog ng Ama. Bukal ka ng buhay, batis ng biyaya. Maging pagkain namin at inumin ang kanan sa paglalakbay namin sa tahanan ng Ama. Jesu panis Peter donum Patris. Jesu panis Peter opre. Sibus et totus noster. Sibus et totus noster. Itinere adomus Dei. Nasa lupa sumibol kang masla, matapos kang yurakan ng mga masasama. Sumilang ang liwanag sa mga nawawala. Pinapay na ang buhay, pagkain ng Jesu panis Peter donum Patris. Jesu panis Peter opre. Sibus et totus noster. Sibus et totus noster. Itinere adomus Dei.
His countenance upon you. And give peace. And give peace. And give you peace. Pumararat kayo. Tumakder tayo. Apo na taraunan kami di tinapay amang tet itag nanay na biyag. Ipahin mo kadi tada kami nga gragsak. Ipanang tungpal mi tibilin ni Kristo nga ari. Pagiranod kam to ken kuana itibiyag nga nanayon. Gabuken Kristo nga anak mo kan apo ni. O salutari sostina, vigili pandis contigo, en la pregona Sacramento,
Tumakder tayo. Agtugaw
tayo. Maramid dagiti karkararat ti pannakikonsekrete human race, ti pannakaidaton ti iliken Kristo nga ari, kararag agpaay ti kapya, kararag kadagiti agtutubo, pannakaidaton ti parokya agpaay ti pannakababaro, pannakaidaton ti barangay, ken ti pannakaidaton ti amin asisa. Consecration of the human race. I-represent ti Philippine Army tayo. Consecration of the human race. Most sweet Jesus, Redeemer of the human race, look down upon us humbly prostrate before your altar. We are yours, and yours we wish to be. But to be more surely united with you, behold, each one of us freely consecrates himself today to your most sacred heart. Many indeed have never known you. Many too, despising your precepts, have rejected you. Have mercy on them all, most merciful Jesus, and draw them to your sacred heart. Be you King, O Lord, not only of the faithful who have never forsaken you, but also of the prodigal children who have abandoned you. Grant that they may quickly return to their father's house, lest they die of wretchedness and hunger. You, King of those who are deceived by erroneous opinions, or whom discord keeps aloof, and call them back to the harbor of truth and unity of faith, so that soon there may be but one flock and one shepherd. Be you King of all those who are still involved in the darkness of idolatry or of Islamism, and refuse not to draw them all into the light and kingdom of God. Turn your eyes of mercy towards the children of that race. Once your chosen people of old, they called down upon themselves the blood of the Savior. May it now descend upon them a laver of redemption and of life. Grant, O Lord, to your church assurance of freedom and immunity from harm. Give peace and order to all nations, and make the earth resound from pole to pole with one cry. Praise be to the divine heart that wrought our salvation. To it be glory and honor forever. Amen. Pannakaidaton ti ili ken Kristo nga ari, di daulwan ti ama tayo ti ili, ni Atty. Virgilio G. Panay. Apo Jesus nga ari mi, adtoy ka mapasurot mo, na kami amang bukel ti iglesyam dito'y parokya, ni Virgen Santa Maria de Guadalupe, Dentidwa pa ya parokya iti lasud ti Ilimia Santa Cruz, ti parokya ni Apo San Jose, ken ti parokya ni Virgen Santa Maria Immaculada Concepcion. Bigbigen mi adakel unay agasat mi, iayay mo kada kami, iti nagbalin ka a tao, tapno agturay kada kami. Agyaman kami unay, kadagiti adua parabor, ken nabuslo na bendisyon mo, ngembor ay mo iti ilimi, pabaen ti penangibabaet ni Maria nga inted mo nga inami. Pabaen ti rambak Kristuari, pinalagipan na kami, ada kami pasurot mo, di mo na nga mangiladawan, ken mangitrabaho, ipanakaisaknap iti pagariam dito'y daga. Apo, hindi lang mi da ito'y apalagip, ana isang sangayan, ngayab mo kada kami, Apo Marokya. Tapno sang kamay sa kaming agbalbaliw, ken agpabaro ken agbiag kamin, anapudno apasurot mo, ken kaming itipagariam. Petisyonam kumaapo, dagiti nakurapay ngaddang mi, nga inrubwat mi tapno, magna kami anapudno, itidalan nga agturong ti pagariam. Itangal daw,
idaton mi kengka, iti pangiddeng mi, asang kaparokyaan, amang itultuloy, ipanagdalyasat mi, iti dalan, ngintuyang mo, tapno makadanon kami, ket agbiag kami, iti sidong ti pagariam. Dawaten mi ngarod, asi papakumbaba, takadkadwen na kami, iti tunggal addang mi, tapno uray tanyama nakari, wenno pannubok. Agtalined kami anapudno, iti ayab mo kada kami, ket mabangon mi iti maysa anadurduras, natalna ken nasantuan nga ili, tanda iti nasamsamay, apan nagturaymon kada kami. Ipaay mo kadi akas bendisyon mo, tengkam to kuma makita, ken marikna, ti nadardaras nga idadakkel, ken pinagsaknap ti pagariam, ito'y Santa Cruz nga ilimi, babaen kadagiti simbaan sang karubaan, sisa. Kristo Jesus, si kalaeng ti arimi, si kalaeng ti apumi, sapay kuma pakasta. Kararag agpaay ti kapya, iduluan kada tayo, ti Chopopolis tayo, ni Sir Roger Balingway Jr. Kararag agpaay iti kapya. Isu Kristo nga arimi, inunam kadagiti apostolis mo. Kapya ti batik kada kayo. Ti kapya titid ko kada kayo. Saan kad adagiti basbasol mi ti kitaem. Yung kit di dagiti kaikariam. Kit kadagiti amin nga adipin mo. Apinalswa kin iturayan ti manakabalin amin nga ama. Kin sinubot mo, babaen itinapatig adara. Kit intuding mo nga agbyag nga agnanayon. Ipaay mo nga iti panagiinayat da, iti amin apuso da gapukin ka. Agbalinda kuma amin, amay maysa apuso ken naken. It agragsakda iti agnanayon akapya. Hesu Kristo nga arimi, sikaan nagkunaan ti profeta. Ket isu pagrukbabanto dagiti amin nga ari-ari ti daga. Amin at tao, agserbidan to kinkwana. Isaknap mo ti pagariam kadagiti amin akapututan ti tao. Ibaon mo ti lawag ti pamati. Rukatam ida kadagiti panggargari kingarte. Ket iturong mo ida kadagiti banbanag an nailangitan. Ipaay mo asi adagiti il-ili kin nasyon a pinagkaykaysa ti Santa Iglesia. Adi namulitan nga asawa. Si papakurang da unay nga agsirbi kumakin ka. Babaen iti panangibabait iti nanggasatan unay a Birhen Maria. Arena ti kapya. Ket kagati amin adildila kinilili. Pagbukel kuma ti maymaysa adanggay a mangidaydayaw. Mangidiri kin mangitanok kin ka iti aldaw kin rabi. Uari kadagiti ilili. Uag turay kadagiti amin apuli. Sipi ti kapya. Uapo nga awan inggana. Amen. Kararag pan nakaidaton kadagiti agtutubo idauluan kada tayo ni Russell Havillonar, IYM Coordinator ti Barangay Dili. Apo Jesus, agyaman kami ken ka iti panakipagdalyasat mo kada kami, ken kadagiti amin nga agtutubo, ken ububing iti sangalubungan. Imay ka makisinarak kada kami iti danati biyag. Saan nakam abinaybayan iti panagmaymay sami. Nagbalinakarit kada kami iti nakapinpintas ken napnuan gagem nga ebanghelyo. Ngem kang runaan ti amin, imay ka kada kami. Impadoyak-yak mo kada kami ti palimid ti Dios, tasika tinakaitalimengan dagiti nasantuan asurat. Kimmoy kuyog ka iti pannagnami akas na anos a pagayam. Nang ted ka iti tanda ti panakipagayam mo babaen iti panangpispisim ti tinapay agpaay kada kami. Sinagdam dagiti puspuso mi agsipod da nailasim da ka akas mesyas. Ti mangisalakan ti ami. Babaen daytoy simrek ka kada kami amang idawdawat ti panakikadwami ken ka.
Ita, dawatan mi ti panagtalinaed mo kada kami. Kanayon ka nga adda kada kami, uray no saan kam akan kanayon as itatalinaed kan ka. Kat saan da ka akanayon asursuruten. Isut gapuna asaan mi nga ammo ti agbalin asaksi iti kaaddam kadagiti kakabsat mi. Apo Jesus, tulungan na kami nga agtalinaed akan kanayon ken ka. Makikaysaken ka itinapnuan gagem a puso. Siraragsak ang mangipakat kadagiti misyon nga intelek mo kada kami. Mangipaay ti kaaddam ken mangiwaragawag iti naimbag adamag nga inyeg mo at ti ama ket ayat. Amen. Nakaidaton nagpaay ti nakabaro ti parokya, idauluan ka na tayo ni Ma'am Erlinda Biten, ti PPC President tayo. Diyos nga amami, taumong kami nga anak mo, kapanakaidaton agpaay ti panakapabaro ti parokya. Agdaydayaw ken ka si ka Diyos ti mangisalakan, ken mangwayawaya kada kami. Inbaon mo ni Jesus nga anak mo, anang yeg iti naimbag adamag, ti pagariam. Isaknap mo ti kinapudno, kinalenteg, ken panagiinayat, kapya, ken panagrangay, tapno agari kada kami. Matumpal kumati nakem, ken pagayatam, iti pamilya, himong, ekonomiya, politika, ekolohiya, ken kultura mi. Mapabaro kuma tibiyag kagimungan, panaglalangen, wagas panangidaulo, ken wagas ti kinakristyano mi. Itdem tinaldaw at araon mi, unasem kinaagum mi ti kinabaknang, turay ken pamadayaw. Pakawanem ket wayawayaan na kami kadagiti basbasol mi. Amang taginayon iti kinapanglaw, bangking a politika, narukop pa kultura, ken narabaw a pammati. Ikanawa na kami ti kinadakes, ti panagulimek, panagpanuray, kinaranggas ti armas ken buyot, panakalilaw, ken panakadadael ti aglawlaw. Ukawem ti didigra ti huweteng, ken amin nakita ti sugal. Ken ati paem, ti panakaibanag dagiti kontra iti pamilya, ken biyag. Alinlenteg iti kongreso. Agtitimpuyog kami kuma, ngagtignay ti panakapabaro ti parokya. Babaen kadagiti pamilya, ken sisa. Ket sangsang kamaysa kami amin, ngagbiag iti baro a biyag, ken Kristo nga ari, amadaydayaw iti agnanayon nga wan inggana. Amen. Kararag panangidaton ti barangay, idauluan ka na tayo ti kapitana ti barangay Dili ni Kapitana Julieta Gansayan. Ama analengitan, dadayawen kan pagyamanan daka, iti panakatipon-tipon mi asang kailyan, amang ipaduyak-yak ken Kristo nga ari ken mangisalakan kada kami. Idaton kung ka ti barangay Dili anak kapilya nga idawluan ken pagserbian. Idaton ko ti biag mi ken si Bubukel a barangay mi. Agturay ka iti barangay mi ket agari ken agtilenaed kuma ti kinapudno ken kinalinteg. Waya-waya ken ayat, panagkaykay sa ken kapya. Isuro na kami nga agsisinakit, tapno tumaot ti kinalinteg ken panagrangay. Isuro na kami nga agserbi as ito pakumbaba, ken mangipang pangruna iti pagsayaatan ti sepasa, tapno mapabaro ti na Kristyanwan na panagbiag mi, babaen dagiti simbaan sang kakarubaan. Daton mikin ka dagitoy a panagdaydayaw mi ken ka Kristo nga ari iti agnanayon nga wan iti inggana. Amen. Panakaidaton ti sisa ken Kristo nga ari idauluan ka na tayo ni Rosemary Halyorina, Barangay Pastoral Council President ti Barangay Dili.
Panakaidaton ti sisa ken Heso ken Kristo Ari. Kristo Jesus si kaapo ti ari mi. Babaen ken ka naparswa ti lubong mi. Babaen ken ka napadda kami. Naragsak ti biag ken napintas ti lubong a pinaruswam para kada kami. Dinadael mi daytoy naragsak a biag ken napintas a lubong babaen ti panagbasol mi. Imimbaon na ka ti amam tapno isalakan na kami ket tarimaanem ti lubong mi. Indaton mo ti biag mo tapno rukatan na kami ti manangadipen ti diablo ken kinadakes na. Ket inyalatiw na kami ti pagarian ti Diyos nga amam. Isuro na kami pay nga agkamang ti pagarian ti amam tapno may ranod ka manen ti biag nga naragsak anapukaw mi gapo iti basol. Apo agyaman kamo daytoy akimbag mo kada kami. Apo bigbigen mi nga adupay ti paset ti panagbiag mi. Ken ti lubong mi asaan mo nga iturturayan. Iti wagas mo saan nga iso ti wagas ti panagpanpanunot ken panagkita mi. Dagiti napategken ka, may supadi, inapateg kada kami. Dagiti panursurum saan dapay laeng nga iturturong ti panaglalangin mi. Dagiti prinsipyum saan nga iso ti prinsipyo mi nga agnegosyo ken agsapol. Ti panangiwanwan mi kadagiti gimong mi. Ken iti wagas ti panagtagem mi kadagiti saat nga ipagpabulot mo laeng kada kami. Adayuda iti pagpatulad mo, sika anaimbag a pastor anang iyawa ti biag na, tapno da kami nga serserbya maadan kami iti biag. Apo kayat mi ti agbiag a naragsag, ado ti biag mi, birbiro ket na analinteg, ken narangay a panagbiag. Bigbigen mi ken patyen mi naragsak kami, laeng daytoy a biag iti sidong tituray mo. Ang ngarod, apo, amang idaton ken ka ti biag mi ken amin mi. Awaten da ka amang ituray kadagiti pampami ken gimgimong mi. Ingkedeng mi itangal daw nga balbaliwan min amin awagas ti panagbiag mi, tapno mayan nurot da kadagiti panursurum ken pagayatam akas masarakan iti ebanghelyo. Kastamet apo nga ikumit mi ti bagbagi mi. Kas napudno apasurot mo a makipagtrabaho ken ka, tapno maisaknapen ti turay mo, sa di numan apaset ti lubong mi, adi mo pa iturturayan. Idaton mi ken ka amin akabailan ken tanugading mi, panawen ken dagiti parabor abunga ti naglingling etan mi. Agpaay ti daytoy na indaklan a misyon mo. Sapay kuma tababaen ti panlulong ken pamendisyon mo metlaeng kadagitoy apangyedeng mi. Ininot ang mabangon mi ti maysa anabibiyag ken naragragsak nga ili. Tanda tinasamsamay a panagturay mo kada kami. Kristo Jesus si kalaeng ti ari mi. Amen. Sacramento del Evangelii del Antico Documento non c'era Christe fides supplementum sensum Genitori, genitoque, sanctification, salus
Ted mo kadakwada tinailangitan na tinapay. Gadaken pa na tiyamin na rin masanalang. Umararag tayo, O Diyos, ngay tinakakaskas daw ang sakramento. Imbatim kada kami ti pakalaglagipan mi ti panagtutuok mo. Dawaten mi ken kapo, ngay pay mo kada kami, at ti panagdaydayaw mi kada kiti na santa na misteryo ti bagikan daram. Ngay karika makan kanayon iti bunga ti panubot mo kada kami. Sikahagbiag kenagari a Diyos sa graman ti Ama ken ti Espiritu Santo. Kagnanayon nga wanting kanay. Pagin ni Kristo asinikog ni Birhen Santa Maria. Madaydayaw kan may tantan-o. Tayo amin kunatayo. Maraydayaw kan may tantanok iti agnanayon. Ulitan tayo. Madaydayaw kan may tantanok iti agnanayon. Pagin ni Kristo anaydaton iti krus. Madaydayaw kan may tantanok iti agnanayon. Pagin ni Kristo bayad ti panakasubbot tayo. Madaydayaw ken may tantanhok iti agnanayon. Dara ni Kristo tanda ti baro a panagkakadwa. Madaydayaw ken may tantanhok iti agnanayon. Dara ni Kristo inuman ti agnanayon a biyag. Madaydayaw ken may tantanhok iti agnanayon. Puso ni Kristo nasugat babaan iti gayang. Madaydayaw ken may tantanhok iti agnanayon. Puso ni Kristo nabaknang iti asi. Madaydayaw ken may tantanhok iti agnanayon. Puso ni Kristo gubwayan ti ayat. Madaydayaw ken may tantanhok iti agnanayon. Ibibiyag at tinapay ang nagapot sa dinangit. Madaydayaw ken may tantanhok iti agnanayon. Ibibiyag ka sao ti Ama. Madaydayaw ken may tantanhok iti agnanayon. Nangibaon iti Espiritu Santo. Madaydayaw ken may tantanhok iti agnanayon. Kakanlaysa tinasantuan nga iglesia. Madaydayaw ken may tantanhok iti agnanayon. Manubot iti sangalubungan. Madaydayaw ken may tantanhok iti agnanayon. Gayem dagiti agtutubo. Madaydayaw ken may tantanhok iti agnanayon. Tunumay ka iti maudi nga damo. Madaydayaw ken may tantanhok iti agnanayon. Sacramento na San Juan, Hostia na Diyosan, dayaw ken panagyaman, ken di asadan, ken